Pamiarsa, pamargin protokol kesehatan sane becik ngajantenang pariwisata Bali sida mawali degdeg. Kawentenan hotel miwah sane madue urati patut antuk sinarengan maprakanti sajeroning ngamargiang prokes mangda pandemi puniki gelis matilar. Learning and Development Manager silih tunggil hotel ring Bali, Dewa Putra Yadnya maosang, kantos mangkin Bali sampun sayaga nrima pangrauh wisatawan. Anutin peraturan pemerintah ngenenin indik protokol kesehatan, paiketanipun sampun nglaksanayang panincapan ring sajeroning pamargin protokol kesehatan, sakadi krama kapatutang nganggen masker, nyaga jarak miwah nenten mapupul, taler ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane mambah, jangkep antuk nyiagayang hand sanitizer, majeng para pangunjung wiadin tamiu sane rauh. Paiketanipun taler sampun madue sertifikat indik prosedur penanganan prokes. Kantos mangkin, kantun makatah wisatawan domestik sane rauh, kahanan puniki kaaptiang sida ngicen selah majeng widang pariwisata ring Bali. Inggihan punika, industri mangda raja nglaksanayang protokol kesehatan ring hotel, restoran, destinasi wisata, wiadin transportasi sajeroning nambakin panglalah COVID-19 saking transmisi lokal. Menurut dari kacamata saya, saya kira Bali itu sudah siap untuk menerima tamu. Nah, karena Bali sudah siap untuk kembali bergeliatnya pariwisata di Bali ini. Mudah-mudahan, ya, astungkara, alhamdulillah, semua akan menjadi yang terbaik buat Bali, terbaik buat Indonesia, dan kita terhindar dari COVID-19. Jadi kita jaga kesehatan, gunakan prokes yang baik, jadi kita akan selamat dan sehat selalu. Intinya sama-sama menjaga, kita menjaga diri kita, menjaga lingkungan kita, menjaga komunitas kita, semuanya saling menjaga, pasti akan menjadi terjaga. Wenten tetiga pahan sane patut kajangkepin olih hotel inggih punika infrastruktur sane kadadosang SOP protokol kesehatan, ayahan sane sampun nyangkepin samian prasarat tatanan kehidupan Bali era baru, taler manajemen tata kelola hotel sane nganutin protokol kesehatan. Putu Ratna, Bali TV.